Tuni i media, Tongkum media tanu nih Lia Ngai le Lia Lam Sem in ah tan 10 gualzawhna hong ngah tak ciangin ah nakpi takin lungdam mahmah ka hih manin ah lungdamna interview hi lo dingin ah, interview na om lo dingin ah tuni lungdampihna tua teng gen nuam ka hih manin ah, tua teng live a bawl to hi ni in ah, a diakin ah hih ei Zomite in ah i ngeina dial ahi maw, hihte pen amau pen media tanu ahih mah bangin ah ka lungdam kohna tawh ka piak maw, i ngeina dial hi in ah, a masa in ah Lia Ngai ahi, hong pia masa ning ei le maw. In ah Lia Ngai ahih leh pen amah pen a min pen Vung Deih Ngai hi in ah, Vung Deih Ngai pen a pi tap hi in ah, a pi a nunu, a pi tap hi in ah, a nunu pen kei a dingin ah ka sanggamnu hi in ah, ko unau pan ah a nihna i tu, ka u La Ngaih Vung pen a tap Vung Deih Ngai hi pah in ah, i media ah tanu hong sep banah kei a ding ka tu, ka tu angkuam taktak hi in ah, media ding zong vai tampi tak a kisap ciang a ka zat theih mahmah tanu, i media tanu ahihna tawh tunin lungdampihna in ah, kihona tawmkhat a nei hi hang in maw. Tua ciang a nihna in ah Lam Sem zong, i media ka zat theih khat le media ah zong a kisap ciang Zomi itna tawh cih khawng la khawng sak khawm, la khawng koih khawm nuam hang ei cih ciangin ah la khawng ka koih khawmpih zel hi in ah, ka lungdampihna in ah i Zo ngeina dial khat mah, amah zong Lam Sem zong ngopsak ning ei maw. Lam Sem, Lia Lam Sem ahih leh ama tangthu tawmkhat hong gen leng na ngai a mah dan in ah amah pen ko unau sung panin ah ka nau tum penpen huai hi. Nuam Suan Nuam Cing i tanu hi in ah amah zong amah unau pan a nau tum pen hi in ah a min pen Cing Lam Sem hi in ah ama min tap ahih leh kei nu hi in ah a pi maw a tap hi in ah amah, a pi tap hi in ah a pi Min Sel hi in ah tu in ah amah zong high school hong man thei man ah ka lungdampihna tawh hih i media ah hong kizat banah, ka tu angpom ahihna tawh zong ahi zongin ah, i Zo ngeina dialte a pia khat suak ing in ah nakpi takin ah Lam Sem tungah zong lungdam ing. Ngai zong a nih un ah i media kizang thei mahmah ahih man mailam ah zong media te ah kisam om ciangin ah hong huh den dingin zong lamen ning, a beisate hong huh dennate hong nakpi takin lungdam ing ei maw. In tua leh Lia Tawi San pen tuni interview neucik khat bawl dingin ah a beisa in ah media a man zong a pan nop hang a laisimnate tawh bang tawh buai kisa in ah hong panpih zo nai lo, mailam ah bel hong pang mahmah ning ci-in ah nak lungdam mahmah ing in ah ka lungdampihna tawh paak hong pia ning in ah amah tawh pen interview na tawm bawl ding hi hang in ah, tua teng na ngaihsak hamtang un cih tua hi hen la, a masa in ah Ngai tawh kihona nei masa ni aw. Ngai pen tua i gensa mah bang i Tongkum media a dingin ka zat ka suan mahmah, Tongkum media tanu hong sepsak khat hi in ah tuni hih banga high school nong man theih pen Ngai tungah nakpi takin lungdam ing. Na mabante zong Pasian in, i biak Pasian in ah, Manipur lamte pau dan hi leh, Pasian vualzawlna ngah inla, na tup na sawmna bangin ah tangtung ta in cih i media panin ah thupha hong pai ing ei maw. In tuni ahih leh interview na om lo ding i cih mah bangin ah mailam ah na gim na sawmnate uh na tangtun hun uh hong tun tak ciangin ah media pan ah hoih takin ah interview na ang. No pen, lungdampihna i media mina a i kihona hi na nakpi takin lungdam ing in. Tua le kong dot nop zal khat om in a, amau pen interview pai lo ding i cih mah bangin a mailam a, a sawm a gimnate uh dream te pen tuni ngensak lo ding. Lawmte cih dan le duhsak mahmah ding in a thei nesak lo ding a cih dan khat a, amau dream na pen ken bel thei. A yang na mipite tungah bangmah gen nai lo ding in a mailam ah interview nate kizato zaw ding hi cih tua teng a kigen to in a ngai tua le no tun nang tan sawm man na ih ciang a na tua na tan sawm man na sang maw tua, interview hi kei in a tua na sang min tawm nong gen pak dia. Heng, ken ka tan sawm ong na sang min pen hi le Stewart's Creek High School hi. Oh, Tennessee State, Smyrna mete, Murfreesboro mete na sang hu pen. Ai na, oh, Smyrna maw? Smyrna, Tennessee. Oh, oh, oh. Lungdam hang ei le, tua le ngai ngen nop nang lam pan tawm nei na nei na. Hello lawmte, hi i Facebook Tongkum Media account ong follow sak nai lo ten hehpihna tawh follow na piaksak un la, mailam ah thuhoih no a tuamtuamte zong kikhahkhia zel ding hi. A ban in ah i YouTube channel Vung Pau ah tua tengah zong ong subscribe sak un hehpihna tawh. In Lamsen pen tawm ka gen nop om in ah Lamsen zong den a ngai ka ngen mah bangin ah i Tongkum Media ah tha ong pia ong panpih tanu khat ei man maw tuni hih banga lungdampihna tawh a kiho khawm a om khawm a hun a zang khawm hi na bangzah ta amau hun ngak mah ta le hih banga hun ong piak uh pen nakpi takin lungdam mahmah ing in ah in Lamsen zong na sang man na no teng kibang a hia le na sang hu pen. Kibang mah hi. Oh, na sang hu pen bang hi pak ei ta? Ko ka sang min pen uh Stewart's Creek High School hi. Oh, hoih ei. In Lamsen ah zong interview pai lo ding in ah den an gen sa mah bang mailam ah interview hom to sak ding cih dan khat in ah ya Tawisan tawh kihona nei to ni na Tawisan pen interview na tawm nei ding hiang. In Tawisan ahih leh pen amah zong kei a ding midang hi lo in ah, a nu ahih leh Nu Suan Sian Vung hi in ah kei a ding in ah ka pi hi in ah kei a ding ka pi hi in ah ka pa i ni hi in ah ama pi ama i nu i pi pen kei a ding in ah kei a ding zong ka pi hi in ah ama nu a ding in ah a pi hi in ah Suan Sian Vung in ah ka pi Awi Suan Tap hi in ah ka pi Awi Suan i cih pen ya Tawisan na a ding a pi mah hi in ah midang kuamah om lo in ah nakpi takin hih banga high school nong man theih pen nakpi takin lungdam mahmah hang in maw Tawisan. Tua hi leh nang tua tung high school man thei na ih ciangin ah, high school tua tung nong man theih pen nakpi takin lungdampihna, na high school sang manna no teng kibang ci ve cun maw? He, kibang. Kibang in ah tua le nang tua tung pen high school nang manna, na high school nang zawh theihna subject bang danin nong zo thei na hiam cih tua ka zak dan a bat le aw le tawh ong zo cih za ka hih ciang maw? I nong lungdampih mahmah ka hih ciangah aw le tawh ong mah na hiam bang hiam tua tawm khat nong gen pak dia. He, kei aw le tawh ong mah ing maw? Tua khit ciang ka main subject pen i medical lam, siavuan lam, tua lam hi in maw? Hoih e, hoih e. Siavuan lam a lunglut ngiat a siavuan subject a lai in ah mailam ah zong nang pen PhD man dingin ah doctor pi na ngah theihna dingin ah i media pan zong thupha pia ing in maw? In i Tuimang mi sungah zong tu ta dih in ah ka theihkhelh kei leh doctor kuamah om nai lo i ciang nang pen doctor nong suak nadingin ah hong hanciam in cih tua pen tha hong pia ing ei maw? In tua hi leh, nang tuni bang pen na ong awh, ong hiah a awhte zong tuamtuam om mate. Tua hi ciang tuate tawm khat nong gen thei pak dia. He, hi medal pen i National Honor Society pan hi in maw? Hi pen i i mat hong a hoih kul ci dan siaten zong recommendation hong piak kul. Tua khit ciang i class a haksa zaw deuh te zong i nei kul. Oh. Tua khit ciang hi a san pen distinction tawh kei graduate maw. Oh. I ka ngahna ding pen ka mat a hoih kul in tua khit ciang i certification kei CPR certified ka ciang a tua hang ken hi ngah. Oh. In na sia mahmah mawk ci Tawi San. A pil mahmah khat hi mawk ci. In Zolia khat hi banga mipil mahmah khat kinei kha in a nakpi takin lungdam hang in a na hanciamna thupi banah na pil Pasian in pilna hong pia ngiat maw. In a nang ah pen na lungtupna bangin doctor pen ngah thei ding zong hong lamen ing. Sanga ten zong hi bang medal hong pia, ngawng awh zong tampi nei kha cin a nakpi tak lungdampih ing. Tua hi leh mailam ah nang na sawmna na gimna tawm khat nong gen thei pak dia? Kei tulai santak hi leh bel kei i South College a pai ding Nashville lamah. Tua tangah i tawm vek ka ding ka ultrasound license ngah ding kum nih sungin ah i graduating ka associates la phot ding i ka ultrasound license la phot ding. Tulai santak tua dan hi ka ngaihsut. Oh, na sia mahmah e. In ya, Tawi San ah pen a ngimna a sawmnate hong thupi maw. In Tawi San tawh tawm khat na interview na bawl ni cih mah bangin ah tua ciang Tawi San in ah hong gen thei man na nakpi takin kei zong lungdam ing. Tuni hun na hun huh gak mahmah hi ta mah leh bangmah, bang cia pau la pom vet lo hi banga hun nong piak uh pen na thum mun nakpi takin lungdam in maw na thum tung uah in ya ngai le Lamsen in interview pai lo ding, mailam ah pai ding in ah Tawi San a le tuni interview a kipai thei suak in ah nakpi takin lungdam ing. In na ya lawm le gual hong ente maw, hong en hi i live hong mu hong ente tungah lungdam kohna khawng na nei nuam vua, na nei nuam vua le tua na thu munah a kituakin hong ngen to vua le maw. Hello, lawm le khua tui. Amau pen a gen nop dan ei pau in siam lolo mete, ei pau siam lolo ahih man vua, ama ai zum hi lo na, a siam lolo huai cia tua a gen nop dan uh pen u le nau khua le tui lawm le gualten hih i Facebook live panin ah nong hih banga kiho theihna i om pen tha nong piak uh pen nakpi takin lungdam mahmah hi ung ci a gen nuam uh in ah ei pau siam lolo huai man in ah tua pen amau theisiam ni in ah mailam ah na ngai in a ngen takin ah Facebook panin ah Mangpau ahi zongin ah tawh a kisam bangbang a amau tun hong gensak thei ding na khat peuhpeuh om leh zat theih ding lian a ready lian hi in ah nakpi takin lungdam e. Mailam ah zong kimu zel ni in ah tuni boih lak nading koi lai mun a ngai? Ka boih lak nading mun uh pen Murphy Center MTSU ahi. Aw, tua la i vekin kimu ni. Kimu ni.